Arlong Rupat mate Silveta Organic Market drumhet broiler kithi thoilak ke-ong thok kangplak. Pini niphai throksi adap aphrang porphai throk alom Arlong Rupat mate Silveta Karbi Anglong arlo kachethangnei organic market pen meter 100 ajak adim pangthek thekthe otlangno atum broiler kithitang thoilak throksi nerkep tovar ari along thok kangplak. Lason ahut kanemthu kilit parpik ajoksi National Highway motor pen kedam kevang lapen rongrat atum rit lo han kachuri aking pen kedam atum kanemthu kangnim un-e anokan chidipon pring lapen aning kevangpon atum hangjo. Arlong Rupat Organic Market ke Karbi Anglong chot le kachethang chot kali. Ladak Dimapur, Nagaland, Upper Assam, Lower Assam lapen kaprek a-district kedo amonit atum ta chini lapen organic production aputhak mesen pusi kahelo kedo atum anta kenam keretpon padover lapen anong jume alam chethanpon. Bonta matha meme non abangke athe pi apot ma pulotangte labangso organic market aphan komatne atum aning keso dokok tanglo ma pu meme. Not het jong tame laso adim sangti keroi a-truck kehum banghini motorcycle pen kevang atum aphan patong phitsi inut abang adim aklong mat apran kedam lapen inut abang ahir ingtangrak pen areng keso lapu chethan long adim. Lapotsi laso market aphan nongno kejo jabidi tong keklem thurong lo ma puta rat atum chethan tuan pinlo. Kevangji arni lason thakthak matne abang jongsi lason klem theklonglok pulotangte pangthek pamesi nep pen sodak adai enpon nangkokpo puta chethanpon. Menthu men-ui ekdom dak bujar he jo. Ekdom lasting tedetlo bang nangkenam atum ta kadokave ta menthu men-ui ke vang abang avedetlo, netum ta rit jai kedam ta siksak an siksaklo. Laso boiler chikluk kechar ni kechak kechina kethok he. Komat tiruk rengsap atum lo ne. Lapu ke kosonlo ma. La momo ta nangpathok longver rinoi bo ho. Nangthok ver rinoi dei. Vanverlo bo ke ho. Dak Arlong Rupat akeche lo. Bang akhai atum, boiler akeche nangkethok. Ri atum bojar atum, kejor cholang atum. Kethu kamen-ui. Kangnim laso pen mar bemar kelongji netum ka-an ani ladak. Pini hopta kedam kedet kedet kami. Menthu kamen-ui, pokang pokso ko. Lasi kanyok atum kami ladak. Nangthok tang kedet si kimi tebon. Nangkelang selet, nangkelang selet ma puna te? Netum aphan nangkelang un-elo ne mate nangkelang selet ne lason. Kethok kang abang ke. Netum ta nui dak ason. Ophu la non ladak Silveta la Tichom arong abojar, ladak Silveta bojar adung along la broiler akethi abosta bosta war kangdup non kamenthu kamen-uilo, laso along nang kopisi ningje ingtunglo? Ladak te lahai aboiler kethi pini abosta bosta kewar kang ke. Ladak han jo atum abang ke menthu men-ui ke dun-e pen bemar longlokji. Lasi majok atum sita dak war longledet nangpo, war longle. Jo lapu-an nalo. Majok atum sita. La customer atum ta vang haihedet to menthu. Lalo la kenam atum, kedam kevang atum sita he pu. Oi, la kedam kevang atum sita, bang angkrin pen nanghong pen han nangnedet tahai po. Bang nangsuiripo. ৰঙৰ কামৰ কাৰণে আহিছিলোঁ। আহি চাইছোঁ তেনেকৈ মানে ব্ৰইলাৰ কিছুমানে পেলাই থৈ দিছে, গোন্ধ বাতাবৰণ বেয়া কৰি আছে, কামতো অসুবিধা হৈ আছে আমাৰ। এতিয়া কি কৰিব, কৰ্মটো কৰিবই লাগিব। এই বায়ু বতাহ চব বেয়া কৰি দিছে, এনেকৈ কৰিব নাপায়। মানুহ আহি থাকে, গৈ থাকে, বেমাৰ সৃষ্টি হ'ব। আৰু বেছি ইমানটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, আমি লোকেল মানুহ আৰু। Manja pen Momda Timungpi report, North East Karbi Live.